ba o bitsa Chief TB yena ke tsena wena o ipitsa mamogela Iya ka lebitso mang ngwana ntate monnang ke Tabane so ke moya fase Ramainoane. re a lebohela kgolokwe Ai o ye mong wa ba hlophisetsi ba mokete ona mme o ne o le mona ka laboraro bekeng ha re tla qala mokete ka labohlano ka jeno ke la bosupa la beke e ka ba ha o bapisa le nakong eo le neng le hlophisetsa mokete ho tloha kwana mo neng le tshwere phutheho ya batshehetsi ba Moafrika ho tla fihla kwano jwale o bona mokete o so le letsatsing la boraro la ona ebile la ho qetela na ebe o bona ka dintho di ntse di le motjheng le kgolokwe kapa hona le moo re lahlehileng teng dintho ntse di le motjheng o ihlophisitsweng hore ebe di ho ona o boetse hape go na le ditlatsetso tse bileng teng tseo re neng sa di lebella tseo di boneng ka la botshelela la beke e leng tsa medumo e sebediswa bakeng sa sebaka sena eo ba itseng ka nnete haeba ha eyo e ne e tla ba dira tse di hlahlamang re fana ka ya gore mokete ona ke wa rona mme ka ona re batla tsa rona di hlake hantle le ho etsa ka mokgwa o utlwahala le batho ba hae ba a henta a go re jwetse hore na ke ditlatsetso tsa mofuta o feng tseno tse teng tlatsetso tse teng ke medumo ya dipikana ba di buela hole e yenta di buela hole ke ditlatsetso tse teng tseo le tsa nama eo le tswa nama e tla ba e kana ba ra eketsa nama ena re tla re le metsi e tsheletseng mme motse ka moo o tla o phehisitse ka tsa bona ra na ke ende mme re bone hore moroho o mongata ho feta ka moo ba neng ba bule ka hore ba tla o eketsa ka teng mme batho ba ihlopileng haholo hore mokete wa bona o atlehe sebakeng sena sa bolo ka moo o mphang ka teng jwale o re ho nna mokete ona ke wa setjhaba sa Sebapala a henta ha se wa Moafrika a ho ha Moafrika empa e le teng e le baeti ba setjhaba se ke nnete nna batho ba moo ba thabetse boteng ba Moafrika haholo ho feta ka moo ke neng ke lebeletse ka teng taba ena ke e sheba ka la boraro re ke batla hlophisetsa hore ba thabile ke bone ha o bua fela o so ipolele ba re tlo kwa o mang ha o kgotsong bomme ba ga se go tsila butia file ba re bontse ite bona o kae ha o bua fela ba re se ile re mo bua ke ka moo ba thabileng ka teng ngwane ba rata le ho mamela putsalatso ena ya bona ha ba qoqelwe ka yona e mong ha re ntse re selaganama kae mona morusi ha re ntse re e kgabela ha ntse re e kgabela ntate o bitsitse diputse Maafrika ka mabitso le mananeo a tsona kaofela tseo a di tsebang ya bo ha di fihla mono o batla ho bona batho bana bao ke ba ratang ka nnete ba isa fihla mona fela o ba utlwile ka mantswe ba bararo kaofela ba so ipolele mme tabe eno e bontsha bana ba batho bana ba ihlophile hakana ha ba tla ba kgannwa batho tsa ka itaka le itekesi le dikia batho ha re eng go a tlisang ntho matla ka nnete ke a hopola hore taba ena ya medumo e meholo bane medumo ena e mekgahlelo e mmedi ke modumo o sebedisitsweng maobane mo e neng e le mokete wa setjhaba o tlwaelehileng ka dipina le metjeko ya baahi ba moo a henta jwale ho boetse ho na le modumo o hlokahalang bakeng sa letsatsi lena la ho qetela moo ho tlang dihlopha tse kgolo tse tlohang ka ntle ho sebaka tsena nka mpa ka re tsa Maseru le ha e le tsa Lesotho kaofela mme ke a tseba hore boima bo neng o ena le bona bo boholo e ne le ba hore na medumo ena e meholo ya mosebetsi wa kajeno o tla e sebetsa jwang enta ee jwale o fetile jwang tabeng eo ke ile ka fumana batho ba ratang Moafrika ba reng ka nnete Moafrika hohle mo yang teng le rona re teng re tla e tshehetsa mme ile a ba lekgotla la Democratic Congress re fana ka thepa ya rona ya medumo ya dibuela hole ke ena ha re lefise letho re le rona re tshehetsa Moafrika ka ha ke seyalemoya sa setjhaba le rona re lekgotla la setjhaba re karolo ya setjhaba a henta empa neng ha wa fella moo ya mme modumo wa bona
Jwale ho boetse ho se ho ena le kalana hobane ka mokgoneng ke hlokometse ka teng e ne ka ho tla sebeletswa fatshe ke bona ho se ho ena le kalana jwale ya maemo bana ba mehala ya equanet telecom Lesotho le bona ba itse ha Moafrika e yeta re ke ra sa hobane ba itse re rata Moafrika ka sohle sa rona le motho ha o rata wa bontsha rata iketso ba fane ka kalana e kgolo e bile ke sireleditsweng yo motho a tla ha na ba tsitla ntse ba pula ya o tla moya jwang ha ntse a bina mo sethaleng mo kalane e ntate mme ba se putu tsana medumele e megolo batho ka mona e ntle haholo le sona kalane ya bona batho ba tlwaetse hore re fihla dibakeng ebe ho thwe morena a bue a ke amohele setjhaba ebe morena o a bua hore fasitse dintja ke se ke di bone le gore di fasuye ka ntja tsa hle ke bone go tlameha be ke di fasele di tsohle kwala mo ntja tsa teng ka ba di bile jwang hobane ke utlwile hore bomme ba qetile bosiu bohle ka ba ditotla ka mogorong ka mane wa bona nna hle di faseile ntja tse ha ona ya tsoang a re o longwe ke ntja e se fela o ba go betse ga ona ya re ke lengwe di ntumi ga ona le to robetse ha monate ile ha o bua ka taba ya ho robala ke utlwile hore bogolo ba lona le robetse malapeng e ka le suthetso bashating le robetse betheng le sa go bala fatshe mabo na kwala le ya la fatshe le mosebe botwa go bala o le empa re kutlwa go mona ne le robetse dibetheng mona ka dikobo tse mofutu na jwale e se ile boya banna le ke be la go bala matlong a batho a matla ka lo la etsetswa metsi la a chesang la ja dibe tse monate ya ka le makolanyane fela bjale ya ba se le tsama fa se le re ga le bo na le se ile boya jwalo Moafrika ka ha re se ke sa le mo ya sa setjhaba ka setjhaba taba tse o di tsona hape mona ha re ntse re metsi yohle ka ofela mo Moafrika e lante basebeletsi le bosebetsi ba Moafrika wa fihla sebakeng se jwalo e le mokgwa wa bohahlaudi o kenya lerato la naha go batho ba mametseng re ke ra ya sebakeng ra kgutla fela re sa siela beng ba mo letho ntle le ba o le fufa ba o mona ntate a go thuletse mogana hlephe ile hore hona le ntwe moga wa yentseng ha o tloa ba ga ja bua ha eso le tshwanela hore le bone hore le tlile ha eso mme le utlwe hore ha eso ho monate ha ke utlwe gona le ka reng ka monna eno le sebetsang le yena wa motao ramona ba holo motao nyeno wa sale le ke nyantse madi a taula da sale jwale o kgopisitse boroko hoteleng e nngwe ka kwana ka topo bakeng sa moifo o mongwe itseng wa Moafrika ntate o boetse hape o hlophisitse le hore kgomo e hlabilweng mona o kentse letsoho le kgomo eo le yona e teng mme ha se kgetlo la pele a etsa jwalo le makoloi hape le ona a sebeditseng mona o ntse kentse letsoho hodima ona la re ne re ile ha bomphaki o ya la hlophisa hantle o ile a ba dijo tse ngata bona Maxhosa le ona a tla ka dijo tsa ona moketeng wa hlophisa mme hlophisa ne ba entseng ha se ya pele mme o ntse etsa dimaka fela re ntse re tsamaya fela ntse re mo kgotsa motho o dino hore e ba ne feta a di go hantle empa tjhe dijo tsa mona ke a di ja kaofela hobane jwale ke a fumana nthwane bomme bane ba Maxhosa ba buang ka yona ya nna ke rata ho pose jwale ha ke a tshwasa letho mmele tsoa ka o ntso o tletse le gole la tsela o tla e fumana o kanselara ha re le mona ka Laboraro ba ile ba bua ga tsona diteng motseng mona mme he motho ya e hlokang o tla atameletsa ke batle tsa motseng tsa moketeng ya tadi hore Moafrika ha re sebedise dinotahi ke ka hona disakang tsa ba teng ba ratjha tlamehile re di siye ha e kwana motho a ka e ratang o tla e nwela ka le hore ha a tla bola ba ya tse tsohle a tsile ba sa ikgathatsa e ba ka dikgathatso tadi o na le mantswe a feng a o ka thethang ka ona ke leboha batshehetsi bohle ba se itseng ka sohle sa bona hore yo mokete ona Pharalatso ena e mona ka jeno e ne le pharalla e ne le ke a utlwa gona le ntlha ke siang pele ke re o thethe ke sia taba ya hore nna
ke qala ho bona mokete wa Moafrika ntle le ba kile ha ba le emeng ke kileng ka ba siyo ho yona moo batho ba politiki tse tharo ba leng teng ka hodimo le ma-national le ma-congress ao ke neng ke tseba hore ho thwe ke metsi le oli ha ba kopane. Jwale ke bona a le teng ma-national le ma-congress a bile a fana ka dimpho ho setjhaba. Ebe taba eo tshwere jwang kapa o e bone jwang? Taba eo ke e ratile haholo ebile ke a e theoletsa, e bontsha bonngwe, lerato le kopano ya setjhaba le baeteledipele ba sona, hore moo setjhaba se buetse re lakatsa hore beng ba rona ba tla ba re ba kgethileng ba fela ba mamela setjhaba seno se re tlohong, le bona ha ba se ba le teng kwano ha ba topolelana moo ba neng ba dutse teng, le moo ba ntseng ho ntse ho bapalwa, le ha ba ya ba kgothatsa batho ba ntseng ba bapala moo. Re ile ra bona ba ema ka boraro ba bona, ka bobedi ba bona ho tshehetsa bana bao ba ntseng ba bapala moo. Mme taba eno e ile thabo e kgolo haholo ho rona re le bahlophisetsi le ho bana ba ntseng ba fuwa ntate. Taba ya ho qetele ka nnang ya ba e bodutunyana, ke tsebe na wena o tla e nka kae, ke hore lefika lena le ka morao ho wena, selomo sena se ka morao ho wena se bitswang sa manghana, selomo sena sa Ndlebe se nkgopotsa selomo sa haeno kwana, ebile wena e se le ha hao mo ho nang le selomo sa Tlenchere ona we le selomong ha tla tswa ntatemoholo wa ntatao. Jwale le mona re utlwa hore Ndlebe ke motho a neng a wele selomong seno ha se tla bitswa sa Ndlebe jwang. Ke yona taba e utlwang e le bodutunyana eno ya ntate, empa jwale e o hopotsa ha eno e nepahetse Nnete le morena.